Hoy, el dragón resplandeciente, el bait más poderoso de tipo ataque, tenemos nada más y nada menos que Sound Luinor L5. Y hola a todos, Bladers. Bueno, pues estamos aquí para un nuevo video. Aquí está nuestro Bushin Dragon y nuestro Ace Ashindra. Y aquí está nuestro nuevo Bey, nada más y nada menos que Sound Luinor L5 de Beyblade Burst Rise, como ya saben, con el sistema Hyperspeed o Hipersfera. Y de Hasbro. Y es Sound Luinor L5 y pasamos a sus estadísticas. Bueno, pues aquí está su estadística de, obvio, de tipo ataque. Sus Ahí está. piezas, El chip Luinor, la base Sound, el disco, que se supone que es Drake, pero sin habilidad, y el driver Spiral, versión hiperesférica. Y aquí sus estadísticas hiperesféricas, 4 de descenso y 2 de tiempo de giro. ahora sí, abrir. Ya saben, los cortes Siwis. Bueno, los cortes serían los cortes Siwis. Y aquí estamos empezando a abrir poco a poco el empaque para sacar al Bey, tratando de ser lo más cuidadosos posibles con este empaque. Para que no se rompa. Aquí tratamos de sacar con mucho cuidado. Está empezando a salir Spiral hiperesférica. Aquí la tenemos. Ahí está. Ahora sacamos el instructivo y el disco. Drake, todo Así. se desnutrió, no comió el pobre disco. Y ahora con cuidado sacaremos la base y el chip. Aquí está nuestro Sound Luinor. Y pues, como siempre, nuestro instructivo, ¿saben? Y pues, ¿para qué desgastamos en abrirlo, verdad? Ya saben, los leemos. ¿Sí? Ahora sí, analicemos las piezas. Y empezamos con el chip Luinor, que luce muy bonito. Vean esa tonalidad del transparentoso, dorado y azul. Y ahora lo compararemos con el otro chip Luinor, el Pulsar Luinor, que es aquí azul con amarillo y plateado. Y sinceramente, si digo cuál me gusta más, es este, véanlo. El dorado incluso brilla. Ay, mucho flash, mucho flash. Bueno, pues aquí está nuestra base Sound, con aquí los dos dragones. Que en versión Takara se supone que es de metal, pero pues aquí, aunque sea, lo pintaron bien. Y la pesa no recuerdo cuál era, sin embargo aquí es falsa, pobrecilla. Bueno, pues aquí está nuestra base Sound. Y pues véanla así, principalmente véanla así. O sea, vean ese gran upper que puede llegar a dar. Siento que va a ser letal, así que ya lo probaremos después. Y ahí se aparece el Bushin Dragon, aunque no sé por qué. Y ahora pasamos con el buen disco Drake, que se portó mal y lo desnutrieron. Y ya no tiene la parte plástica, sin embargo todavía le cabe un frame para que pueda estar más gordito. Pero como siempre, lo desnutrieron. Y aquí están, se alcanzan a apreciar los dragones, que al parecer este Sound Luinor tiene dragones por todos lados, está en el frame. Para que se pueda alinear, se supone que a mitad, me parece, para que se alinee para un mejor upper. Al menos eso en la versión Takara, y teóricamente, no sé si sea muy funcional, ya después lo veremos. Así que pues aquí está el disco Drake, desnutrido, pobrecillo. Y aquí está nuestra Spiral después de comer por esta Navidad. Miren, vean, engordó un buen. Está bien regordita. Sí, es que le dieron toda la comida del disco a al driver. En lugar de dársela a Drake, se la dieron a la pobre Spiral y vean, se engordó. Y ahora es hiperesférica. ¿Ya ven? Por eso no deben de comer tanto. No, ni cierto, Y pues, se ve muy bonita, de hecho. Ya, pues, aquí, aunque sea, se ve muy agresiva. Aunque sea en su forma. Ya veremos qué tal en el estadio. Y vamos a proceder a armar al Bey. Y ahora sí,
empezamos a armar el Bey. Es cierto que es giro izquierdo y ha quedado completo. Aunque en su chip Luinor le pusieron otro y no sé por qué. Pero bueno. Ahora sí, vamos a una prueba. Bueno, pues ahora procedemos a la prueba de giro. Lo lanzamos y vemos que es muy agresivo. El estadio Cacahuate. Y dejó de atacar. Y se quedó pasivamente. Solo esperamos a que termine de girar. La verdad, tiene más resistencia de la que yo creía. A pesar de ser tipo ataque, se ve mucho más estable que Ace Dragon. Y eso que recordemos que las dos salientes de este Bey son demasiado prolongadas, por lo cual le debería de generar más inestabilidad. Y bien, Bladers, pues esto ha sido todo del unboxing de hoy de Soul Luinor L5. Nos despedimos y hasta la próxima. Hasta la próxima. Cuídense.